Addan ti pagdurdurasan ti pannakatay ti 70 ti tawen na negosyante alakay ken nagtagikwa ti pasdek panganan iti barangay Darat iti ili ti pinili. Malagi pa ti biktima tinasangpetan ti manugang na itinaso o pasdek nga awanan en biag. Adda nakaputipot iti tengnged na atali ken nakagalot dayti ti chest freezer. Nakitaan pa iti sugat ti ulo na. Kuna ti pulisya adda tulong ti pammalubos ti pamilya ti biktima at dumalan ti bangkay na iti autopsy, arason na nakaduktalan na mapapati nga adda tinapasama ka foul play ti pannakatay na. Maday ti blunt object nga dati donor ti ulo na. Ken nakita pa dagiti medical legal officer nga na daraan tay utak na. Iya iso iti may isa nga in patay na ken may kadwa medyo na panakabekkel di tao. Nakasarita tayo iti family nan sir about kideting progress that Yes, accordingly medyo makaandamatan nga ada iti na resulta iti na investigasyon tayo. Malaglag anan mo ti reknada na po. Adamit ni bilang ti pulisya person of interest, ken kunada man narimaanen ti panangisagsagana da kaditi dokumento para iti posible apan nakaipila ti reklamo kontra ken kuana. Ada iti nangdangran nga talaga dati biktima po. So adamot iti na person of interest tayo ket hantay pa nga mabaling nga naganan ano kastakit madi nga umadayo. No may sagana tayo ton dagiti na dokumento ket napilaan to ti kaso. Mabalin tayo nga ay kaso pa lang for the meantime ko di establish tayo pa di robbery no kastakit robbery with homicide or murder. So posible mes mesalaing tinangobra dati sir. Mabalin nga may isa or duwa ti nang rami dito. Numanawon ti buko da CCTV ti mismo ang nakapasamakan ti insidente. Kuna ti pulisya nga adda dagiti CCTV footage ana alada manipod kaditi dadumang establishmento iti lugar ken mannarimaanen ti panangad-adal da kadagitoy. Pinasingked da pay nga adda iti ordinansa amang imanmandar kaditi agtagikwa ti pasdek negosyo iti pananginstolar da ti CCTV ken naiget amay patpatungpal daytoy para metlaing iti pagsayaatan da. Lawlawag damet ti kinapateg ti panakaisayangkat ti autopsy no adda iti kaasping nga pasamak. Sa dati sensitive nga kaso tayo nga didamo kitin alleged tayo nga suicide ken tano di resulta ti autopsy ket mamantay no dati foul play. Yes guys. Ken may sapay no iti may isa nga natay lalo ket ada kasto nga pasama ket no naka-insurance iso ket masapol nga aday mapakita nga resulta nga resulta iti cause of death na. Mark Magdirila, Balitang Solid North.